Ок, имам право сега ще какво ядеш. Добро, како се ти осишеш? Колко куриц. Што? Зато ще баш ми лепо. А шо си очекивал? Шо ќе да боле? Да ќе му си да се воли, да це там, не разумем. Шо си очекивал? Ой, си ти нормална, шо сам ја рекла против тебе? Ја сам то рекла, јер мене не знаш што она прича. Она каже да се ви волите, да се вама било супер. Ти не јасно ни шта она прича, шта ја прича. Ја сам рекла да ви говорите свако своју причу, да за људима никоме није јасно шта причате. Ona kaže da te ne voli, a onda se ponaša kao da te voli. E, razumeš? A u celoj toj priči sam ja tu. Ja sam u toj priči isto, znaš, ja sam pomenut, ja sam, nisam providna, kako ja znam. Ja to slušam svaki dan. I spavam noć i sanem kako se ti s njom miriš i tako to, znaš. I meni je možda malo teško. Imam pravo da kažem kako se ja osjećam. Dobro, i? Jer vidim da je devojka te voli, pati, teško je vidjeti. Dobro, mene ne zabavila. Ja s njom živim u kući, spala 10 kreveta od tebe, i? Ti si ti samo treba si glasno usliši da kažeš da sadaš mene da braniš vrte. A što sam ja rekla protiv tebe? Pa nisi ja nešto kad ti mene, da si ja rekla poistovetila si me sa njom. Dobro, eto, tako si ti sad. Ja šta god vidi, ti kažem nešto. Nemoj te tvoje priče, ja šta god kažem. Ne, ja šta god sam rekla ti tebi se ne bi svidjela. Da, tako ne. Tako da, ja uslovno da kažem, ja njega volim i upravo je to sigurno neću raditi. Zato što nisi upravo zato što si radio. Ti si ustala i nisi rekla ništa. Ti si ustala i nisi rekla ništa. A pečla si 5 minuta. Što nisam rekla? Ništa nisi rekla. Rekla sam kako ja... Ne, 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 imala sam potrebu to da kažem, mi ništa nije jasno. Okej, i? Ništa? Ja znam kako je bilo. Ona zna kako je bilo. Zavoli me kurac, moja reč pa ti nije. Očigledno da ne znate. A ja znam. Pa ne znate, vi ne znate. Ne znate. Sam ja retardiran. Pa ne znate. Pa ja znam kako je bilo. Da dogovorite šta ćete da ispričate. Nemam ja s kim se dogovaram, ne zabole kurac za nju više, znaš? Nemam ja s kim ovdje se dogovaram. Ništa. Dogovarala se ona prije nego što došla ovdje s nekim drugim. Djeliš je na nadežu, brato. Na nju si istresaš. Zabole me kurac, ovdje studi svi da mi ne vaje kurac. Svi znaju bolje od mene. Nemoj, ja ću reći šta ja hoću, bre.